Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, ternyata ini mainan berlumpur, lumpurnya warna hitam. Di sini kita udah ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, berlumpur sekali ya. Ada mainan karakter. Wehehe. Wah, beroda 4. Wis, kerennya. Wadidaw. Nice, bus telolet sepertinya. Ada yang berantai teman-teman. Widih, mantul-mantul. Yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah kereta api Thomas. Lucu ya. Keren-keren. Widih, ada yang berantai. Wehehe. Yang ini ekskavator biku. Mobil konstruksi. Alat berat. Amazing. Wadidaw, kita lanjut lagi teman. Widih. Dan ada lokomotif kereta api klasik. Tutut, menyala bangku. Kerennya. Ada mainan karakter. Wadidaw. Yang ini Optimus Prime. One still fails to understand that peace through tyranny is not peace. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman. Wehehe. Widih. Dan ada truk tambang. Mobil batu bara. Amazing. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Mobil balap warna biru. Taruh sini. Widih, ada mainan ular. Ular warna orange. Keren. Wah, ada yang berantai. Kita bersihkan sampai bersih. Widih, sudah bersih. Ini tank baja. Mantapnya. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Keluarlah mobil Bapak Polisi. Mobil patroli. Mantul. Wah, yang ini sangat besar teman-teman. Widih, berlumpur sekali ya. Wehehe, rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Gokil sih. Wah, kita lanjut lagi teman. Widih, mobil apa ini ya? Wis, ini bus kota warna biru. Mantap. Wah, kita lanjut lagi teman. Wehehe, dan ada school bus.
harus antar jemput anak sekolah. Keren. Wah, apa ini? Widih, widih. Dan ada traktor. Mobil pembajak sawah. Amazing. Wehehe, beroda 2. Motor GP. Motor balap. Gokil sih. Wah, beroda 8. Langsung kita bersihkan sampai bersih. Wah. Widih, widih, sudah bersih. Ini truk pasir. Mantul-mantul. Wah, ada mainan ular lagi, teman-teman. Yang ini ular kobra. Sangat menyeramkan. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Widih, senapan apa ini? Sangat berlumpur ya. Wadidaw, ini sniper. Let me tell you though, everything they say is making me insane. Strain, walking on a grave. Senjata AWM. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.